I am drinking wine, or I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. I drank whiskey. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Dach chi'n yfed vodka? Dach chi'n yfed vodka? Dach chi'n yfed vodka? Did you see the shark? Ys di weld y siarc? Ys di weld y siarc? Ys di weld y siarc? We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Where do you work? I don't work at the moment. Lle dach chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle dach chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle dach chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Is Oscar wild? Ydi Oscar yn wyllt? Ydi Oscar yn wyllt? Ydi Oscar yn wyllt? Have you finished, or are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? You are not the boss. Dim ti di'r boss. Dim ti di'r boss. Dim ti di'r boss. Where the devil is the other sock? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall?
Is it raining? Or does it rain? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 I didn't buy a sofa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di. I woke up at 6:45. Nes I ddeffro am 6:45. Nes I ddeffro am 6:45. Nes I ddeffro am 6:45. I have eaten too many bananas today. Dwi wedi bita gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bita gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bita gormod o fananas heddiw. Did you catch something last night? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd.
How much did you spend yesterday? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? How much is the ticket? £3. Faint ydy'r tocyn? £2. Faint ydy'r tocyn? £2. Faint ydy'r tocyn? £2. How much does the banjo cost? £10. Faint mae'r banjo'n gostio? £10. Faint mae'r banjo'n gostio? £10. Faint mae'r banjo'n gostio? £10. Santa is stuck in the chimney. Mae Sean Conn yn sownd yn y simne. Mae Sean Conn yn sownd yn y simne. Mae Sean Conn yn sownd yn y simne. At what time did we arrive? At 12:10. Am faint o'r gloch nathon ni gyrraedd? Am 10 munud wedi 12. Am faint o'r gloch nathon ni gyrraedd? Am 10 munud wedi 12. Am faint o'r gloch nathon ni gyrraedd? Am 10 munud wedi 12. What time is it? It's 11:25. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n 5 munud ar 20 wedi 11. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n 5 munud ar 20 wedi 11. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n 5 munud ar 20 wedi 11. What is Brittany and where is Brittany? Be di Llydaw a lle mae Llydaw? Be di Llydaw a lle mae Llydaw? Be di Llydaw a lle mae Llydaw? Did you see the sunrise this morning? Yes. Why? Nes di weld yr haul yn codi bore yma? Do. Pam? Nes di weld yr haul yn codi bore yma? Do. Pam? Nes di weld yr haul yn codi bore yma? Do. Pam? I am going to make coffee. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi.